Сасӑлакансем, сӑнавҫӑсем, суйлав комиссийӗ тата кандидатсем. Шупашкарти 74-мӗш ача садӗнче йӗркеленӗ суйлав чӑн пурнӑҫра ирттернинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Кӑмӑлне палӑртни те кунта саккунпа килӗшӳллӗн иртрӗ, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулмарӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 74-мӗш ача садӗнчи «Мулкач ҫурисем» ушкӑна ҫӳрекенсенчен кашниех яваплӑха туять. Вӗсен суйлав тумалла. Икӗ кандидатран пӗриншӗн хӑйӗн сассине памалла. Я активно занимаюсь спортом, привлекаю своих друзей и сверстников тоже заниматься активным образом жизни. Голосуйте за меня! Ярослав ушкӑна уншӑн сасӑлама ыйтать. Ҫакна мӗншӗн тумаллине ӑнлантарать. Тепӗр кандидат Алекс та ҫавнах тӑвать. Я ставлю себе цель и стараюсь ее достичь. Я ответственный, я общительный. Кандидатсем калаҫса пӗтерсен сасӑлав пуҫланать. Унччен вара суйлав бюллетенӗпе паллаштараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кунта – паллӑна тӑваткала лартмалла, хӑшӗшӗн сасӑлан ҫавна хирӗҫ ҫырмалла. Суйлав хыҫҫӑн яланхиллех сасӑсене шутлаҫҫӗ. 14, 15. 15 голосов у нас за Алекса. А сколько у нас за Ярослава? Те хӗрӳ калаҫнипе, те ушкӑнра Алексӑн тусӗсем чылайрах пулнипе вӑл ҫӗнтерчӗ. Халӗ арҫын ача ушкӑн ертӳҫи. Ярослав вара ҫичӗ сасӑ пухрӗ. Ҫапах та вӑл пӑшӑрханмасть. Пӗтӗмлетӳ туса тепӗр суйлава хутшӑнассине палӑртрӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен яваплӑха, граждан тивӗҫне тата патшалӑха хисеплеме вӗрентни кирлӗ. Кун пек вӑйӑ формипе ачасем суйлав ирттерессипе ҫыхӑннӑ уйрӑмлӑхсене ҫӑмӑлрах астуса юлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем ҫакӑн евӗр тӗл пулусем малалла та ирттерме тӗллевлеҫҫӗ. Вӗсене тӗп хулара мар, республикӑри округсенче те йӗркелесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.